Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia. Mi ta felis ku e grasia di Dios por a permití ku mi por tei huntu ku bo un bes mas pa nos por studia e Palabra di Dios. Awe nos ta na 30 di novèmber 2015 i pa awe e título di nos devoshonal ta Oro i Stal di Paden. Ami semper ta gusta pa promé ku mi habri e Palabra di Dios pa mi kuminsá ku orashon. Nos Tata ku ta na shelu ku bo nòmber sea alabá i glorifiká awor i pa semper. Danki Señor pa bida, danki pa trese nos huntu un bes mas kaminda huntu nos por studia bo Palabra. Señor papia ku nos awe meinta i yena e nesesidatnan ku bo ta mira ku nos tin den nos kurason, ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Nos versíkulo di meditashon ta wòrdu hañá den e buki di Eklesiastés, kapítulo kuater, versíkulo 12. I maske un hende por vense un ku ta su so, dos sí por resistié. Un kordon lorá tripel no ta kibra lié. Ounke ku e teksto aki a wòrdu usá hopi bia pa papia di matrimonio, Awe lo mi ke sit'é diferente komo un referensia na e relashon personal ku miembronan di Iglesia mester tin ku otro i ku Kristu. Nos tur, individualmente, ta manera hilunan den Iglesia, palu di hilu komponé di diferente koló i fibra, algun fuerte i fini manera seda, otronan mas komun pero útil, manera lana, katuna òf lenen, algun ku ta speshalmente resistente, manera hèmp, otronan mas diki. Mi no ta inkluí fibranan sintétiko aki pasobra nan no ta outéntiko, nan no ta kreashon di Dios i nan ta un supstituto pa fibranan natural inventá pa sernan humano. Pa motibu di piká, nos tur ta hilunan frágil ku ta kibra fásilmente. Nos no ta resistí ora ku nos ta bou di strès severo di sierto slanan ku ta kòrta nos manera skèr. Pero ora ku e lasonan di kompañerismo kristian i amor di ruman bini huntu i lora un ku otro, nos ta bira mas fuerte i ta haña un forsa mas grandi sin pèrdè e elastisidat di individualidat, pasobra manera e teksto ta bisa den Eklesiastes kuater versíkulo dies, Pasobra si un di nan kai, esun lo lanta su kompañero, ma ai di esun ku kai ora no tin ningun hende pa lant'é. En bèrdat, no solamente matrimonio i famia, pero tambe amistat, solidaridat, kompañero ku miembronan di iglesia pa bida kolektivo ta duna nos mas forsa i kasi ta hasi nos imposibel pa kibra. Nos ta manera un bunita kanchi di hopi stren. Pero tòg, e atakenan di diabel, e sirkunstansianan serio di bida kristian i mas ku tur kos, e problemanan personal koeksistente, ta kansa nos i promé i despues ta relahá nos, bahando konsiderablemente nos resistensia i asta por hiba nos na habri for di otro. Ta p'esei nos mester ta lorá mará ku Kristu. Dios, e gran Weefdó di shelu, ta spen i spen atraves di Spiritu Santu. E spul i spen ròk i su dedenan ku abilidat ta spen e strènnan di katuna, lana òf seda ku e presioso i fuerte strènnan di Kristu di oro i stal. Ke men, e tres strènnan di e kabuya resultado den di bo, di mi i esun di Kristu perfektamente lorá den otro ta traha un kordon ku nada ni ningun hende por kibra. Mi kerida dama i mi kerido kabayero, pasobra tin un Dios den shelu, bo por mantené un relashon mas fuerte ku bo sernan stimá. Disidí awe na hasi tur loke ta den bo poder Pa hasi esaki posibel, laga nos resa. Nos Tata ku ta na shelu, Bo a mustra nos awe ku relashon ku nos próhimo ta hopi importante. Nos tin mester di otro, Señor. Yuda nos pa nos por stima otro i yuda otro ku e amor ku Kristu Hesus a mustra pa nos. Ta nos orashon den e nòmber di Hesus. Amen. Un bunita devoshonal awe meinta i mi ta yama Dios danki p'e. Nos tur ta hilunan frágil ku ta kibra fásilmente. P'esei nos tur tin mester di otro. Nos mester uni pa bira mas fuerte. Un dia bendishoná pa bo. Matutina 2015 pa tur dama i kabayero, pero tin un Dios den shelu, den e bos di Nairalyn Felicia.